Halo teman-teman, hari ini aku mau cerita tentang kucing paling dramatis yang pernah ada. Namanya Chico. Di sebuah rumah kecil, tinggal seekor kucing yang bukan sembarang kucing. Chico ini punya bakat tersembunyi yang bikin semua orang ngakak. Tahu nggak? Setiap kali pemiliknya bawa camilan, Chico langsung berubah jadi artis sinetron dadakan. Bahangin. Tiba-tiba dia jatuh ke lantai. Kaki diangkat ke atas. Lidah menjulur dikit, mata dipejamin. Pokoknya akting mati yang super dramatis. Tapi yang bikin lucu, begitu ada camilan didekatkan ke hidungnya. Boom! Chico langsung bangkit dari kematian, nyambar makanannya, terus ngacir ke kolong sofa. Sekarang, tiap ada tamu datang ke rumah, Chico udah siap dengan pertunjukan spesialnya. Dan kalian tahu nggak, aksi kocaknya ini malah bikin dia viral. Siapa sangka ya, seekor kucing bisa terkenal gara-gara pura-pura mati demi camilan. Nah, buat kalian yang punya kucing di rumah, kasih nama yang dramatis kayak Chico ya. Siapa tahu kucingmu juga bisa jadi artis viral berikutnya. Jangan lupa like, subscribe, dan share video ini ke teman-teman kalian ya. Sampai ketemu di video berikutnya.